Bonjour, bienvenue dans cette nouvelle émission Quoi de neuf ? Aujourd'hui, je reçois Anna Manla. Bonjour Anna, merci d'avoir accepté cette invitation à Zouk Télévision. Bel bonjou tout moun, tout moun. Bel bonjou Manon, bel bonjou Alain. Bonjour. Alors, c'est vrai que... É tout sa ki ka kouté nou. Voilà, alors Manla nous parlera du créole ce matin. Vous avez compris en introduction comment elle me dit bonjour. Je suis peut-être pas aussi à l'aise, peut-être, mais c'est pas vrai, en fait, j'ai du mal peut-être à l'écrire, mais Martiniquais, je sais écrire, je sais parler le créole. Donc, man la, é ou ? Man la osi. Zafè'w ka maché ? Zafè mwen ka maché. Ou ni an bel sourir, ou ka sanm ou bien anfòm bon maten. Mèsi anchay. Pa ni pwoblèm. Et avec Anna, nous avons aussi sur le plateau de Zouk Télévision Alain Geneviève, que tout le monde connaît dans la musique à la Martinique, tous les musiciens le connaissent, chanteur du groupe Les Vikings de la Martinique, tromboniste aussi, et il dirige d'ailleurs une équipe pour un groupe de carnaval à Fort-de-France avec Reine Marie Némorin, Jakaria, qui joue à la percussion. Tout à fait. Bonjour Alain, merci d'être avec nous sur Zouk TV. Bonjou Mano, bonjou tout moun, bonjou tout Matinitjé, bonjou moun tout oliwon latè ki ka kouté épi gadé Zouk TV, télévizion Matinik. Ok, mèsi anchay. Alors, c'est vrai que on parle le créole, mais on a des difficultés à l'écrire. Dans les chansons, moun ki ka fè mizik, ka ékri, anfen, sa rivé mwen fè yonndé ti mòso, sé kréyòl fransizé, kòman, pou ékri, pa té ni difikilté, mé tout moun ka palé kréyòl dépi lè nou tou piti. Donk, Anna Manla, ou pran bagay-la à bras-le-corps pou aprann matiniké ki manniè pou palé'y, paske ni pétèt dé non, dé mo ke nou pa ka chonjé, mé osi ki manniè pou ékri. Épi ou ni an sant de fòmasion osi ki ka pèmèt sa. Wi. Alò, déja, mwen sé Anna Manla, éfektivman. Wi. Mwen ni an sant de fòmasion, mwen sé an mèt transmision, si mwen ka palé an lang nou. Wè. É mwen ki di an fransé, nou ka di formatrice certifiée. Ok. É mwen ni sant de fòmasion mwen, kon mwen té ka di'w toutalè-a, mwen pa ni mi, mé mwen ka déplasé kò mwen adan dé sal, é mwen ka osi fè sa mwen ka pwopozé, mwen ka pwopozé pa pòtré, donk anlè le net. Dakò. Èske sa konpliké pou moun palé kréyòl ? Paske lè nou té piti, an pa ka palé di Alain épi mwen, paske, ok ? Lè nou té piti, nou pa té ni dwa palé kréyòl an kay-la. Si nou té palé kréyòl, manman té ka ba nou kou. Fòk pa palé kréyòl. É lè ou té lékòl, fòk pa té palé kréyòl non pli. Alain, an plis, sé ansényan. Mwen ka pansé i konnèt sa ankò pi bien ki mwen. Mé yo té ka ba nou an èspès de bout bwa, an èspès de kwa, si yo té tjébé'w ka palé kréyòl an lékòl-la, sé té an èspès de pinision, en. Wi. Paske sa té entèdi di palé kréyòl. Ében, mwen, mwen ni lachans ke mwen pa té ni pwoblèm-tala. Wè. Manman mwen épi papa mwen pa janmen anpéché mwen palé lang-lan. Wè. Mwen ka pasé, jis jòdijou, mwen ka pasé di fransé o matinitjé épi manman mwen, épi papa mwen osi, san pwoblèm. Wè. Kidonk, sa vré ke jiskaprézan, mwen ka tann sa ou ka di a, mwen ka tann menm dé pli jenn, en, ka di ke yo ka anpéché yo palé lang-lan. Wè. É sa, sa vré ke sé an bagay ki la dépi lontan, dépi apré lèsklavaj, ki rèsté, ki rété. Wè. Poutji ? Paske davrè chak moun-lan té lé ich yo monté pli wo, é pli wo, sa vé di kisa ? Mété kò'y anba blan-an. Kidonk, éfektivman, érèzman, kanmenm, mwen ka konstaté ki ni dé jenn ki ka koumansé rimété lang-lan a wotè'y. Alò, ni an bagay ou fini di la, sa enpòtan, sé, nou té an fanmi-la, senk gason épi an ti sè. Lè nou té ka manjé a tab le dimanch, kon adan lo fanmi matinitjé, mwen té ka palé kréyòl épi sé frè-a, mé lè an té ka palé ba manman mwen, mwen té ka pran'y an fransé. Wi. É mwen té ka viré palé ba sé frè-a an kréyòl. Sa èkstraòdinè, sétadi ke bagay-la andidan, entwitivman, ou sav ke fòk pa ou palé kréyòl, anfen, pou moun laj mwen, fòk pa ou palé kréyòl ba madanm-lan, oubien ba papa'w, tu vois. Alò, é ki manniè sa rivé'w pou ou désidé di monté sant fòmasion-tala ? Alò, sant fòmasion-an, sé té avan mwen désidé di fè lé latilié matjé matinitjé épi palé matinitjé. Wè. Donk, kidonk, mwen sa fè tou sa ki biwotik, mwen ka pwopozé osi sa yo ka kriyé chèché sa zone de génie. Épi, an moman, anfen, aktièlman, sé sa mwen ka fè. Épi dòt bagay kon monté, épi filmé, épi pòtab, anfen, pliziè bagay. Mé la, nou la, jòdi-a, pou nou palé di lé latilié matinitjé. Ok. Alò, kouman mwen vini a lansé lé latilié-a, davrè mwen konstaté ke sa vréman potalan, lang nou, Sé konsi, lè nou pa ka palé lang nou, sé konsi nou ka manti. Paske i andidan nou, i ka bouyi, i ka, ou konprann? Kidonk, sa ki té ka mantjé mwen an sèten nonb de bagay, épi mwen jwenn Alain Geneviève. Mwen té ka palé, mwen té ja ka palé, mé pou matjé-a, mwen pa té sav kouman fok té fè. Donk, mwen té ka véyé anlè sa lézot-la té ka matjé, kon pa egzanp, Jomo, Patrick William, dépi i té ka matjé ba mwen an bagay, mwen ka gadé, mwen ka éséyé konprann. Apré, an lot yo ka kriyé Kouadro Julien, Alblana, anfen, sé pliziè moun ke mwen té ka gadé kouman yo té ka matjé pou konprann. Épi, mwen rivé adan an gwoup yo ka kriyé gwoup WhatsApp Moun Loren. Salut tout le monde du groupe Moun Loren. A, pouki ou pa di yo bonjou an kréyol? Eh, bel bonjou. Non, eskizé mwen. Mé bon, nou ni dé lang, en. Bel bonjou, yélélé. Sé konsa mwen ka di yo sa, di yo sa an jénéral, sé yélélé. Donk, kidonk, mwen antré andidan gwoup-tala, épi mwen wè Alain té la, Mapipi Alain, mwen nou ka kriyé. Mapipi Alain té la, té ka matjé, épi té ka ba yonndé direktiv, yonndé ti, kouman yo ka di sa? Kouman yo ka matjé, an fet. Ok. Donk, mwen té ka pran kopi d'ékran tout bagay, mwen té ka réékri tout bagay-la, tou sa, rimatjé. Épi an lè, mwen di, mé non, fok mwen kriyé misié. Épi mwen pran téléfòn mwen, mwen kriyé Alain, épi mwen di, non, fok ou espliké mwen kouman sa ka fonksioné. Épi sé la, i ba mwen yonndé kou, épi espliké mwen sa, mwen konprann la menm, paske i ni an métod ki matématik lojik. É kom an tet mwen, mwen matématik osi, mwen konprann la menm kouman sa té ka fonksioné. Wè. Dépi i élijé épi mwen, paske mwen toujou ka kriyé'y pou i ba mwen ankò dé bagay. Épi mwen ka chèché, mwen ka chèché, épi mwen ka chèché, épi mwen ka wè sa potalan ki nou matjé, paske lè i aprann mwen matjé. Sa potalan? Potalan, enpòtan. Ok. Potalan ki nou matjé. Kidonk, lè mwen koumansé matjé épi, sé la ki oral mwen, pawol mwen, manniè palé mwen, mèsi Alain, manniè palé mwen pran an lot wotè. Ok. Mwen ka ba'w an ti egzanp rapidman. Mwen sav ki adan lang nou, pa ni son E. Ok. Pa ni son E. Sa pa ka egzisté, sof pou moun ka palé pwenti. Donk sa sé an lot bagay. Kidonk, mwen sav ke si mwen ka di'w, Manon, mwen ka di'w ke, mwen sa, toutswit, sèvo mwen ka di, mé ni an pwoblem la. Ou pa di ke, sé swa ki, swa kè. Mé sa pé ké janmen ke. Sa sé an ti egzanp mwen té ka ba. Ok. Alain, alò, tout moun konnet ou adan milié mizik-la dépi lontan, ou té chantè, mwen raplé sa déja, adan Les Vikings de Martinique. Dayè, sé tan-tala, préfé-a ka fè an zafè déposer les armes. É sa toujou ka fè mwen sonjé Les Vikings. Wi. É mwen toujou ka wè imaj-la, Miramar, Wobè. Wi, wi, wi. An tan lafet, té ni lafet Wobè, Les Vikings té ka jwé, ou té la ka chanté mòso-tala. Wi. Donk, finalman, sa ka pèmet di ritrouvé sèten bagay. É eske sa konpliké délè di li kréyol-la? Paske mwen pa ka séré pou di ke lè an moun ka voyé an WhatsApp ba mwen an kréyol, mwen preske oblijé zapé paske mwen pa ka rivé li sé mo-a. Kon ou fini di a, sé ni dé mo pétet ke nou pa abitié, nou ka palé, mé nou pa sa li. Sé an travay enpòtan sa kanmenm pou rivé matjé aktièlman. Jisteman, fok ou konprann ki manniè i ka fonksioné, ki manniè ou ka matjé'y pou ou pé rivé li'y. Wè. Mwen menm osi, en, sé pa paske mwen ka matjé'y ke mwen pa ka bité lè pou li'y, paske fok ou rivé bien konprann sa moun-la lé matjé a o jis. Wè. Menm si i matjé bien, épi bon, adan matjé-a, nou ni tandans a fè sa nou lé, piske sa poko vilgarizé. Nou pé di ke, bon, sé aprézan yo ka koumansé montré manmay matjé lang matinitjé lékol. Ni an pati moun ki pou, ni an pati moun ki kont. Wè. Donk, nou adan sel démélé san konprann. Nou adan an diri san triyé. Donk la, non, mwen ka anplwayé yonndé ti ekspresion konsa. Non, mé sa trè bien paske sé dé mo ki imajé. Wi, wi, wi. É sé sa fòs lang nou. Lang nou bazé anlè, sa yo ka di an fransé, des métaphores. Wè. En, donk, nou ka itilizé anlo imaj. Mé mwen di Ana, sé pa imaj pou nou di, sé pòtré. Donk, épi Ana, nou ka éséyé toujou viré kadré bagay-la, viré bagay-la, paske nou ja pri. Nou ja pri, en, fo pa konprann nou poko pri. Nou ja pri. Sé pou sa ke, bon, fok nou mété kò nou pou nou réapropriyé kò nou bagay-la. otan adan palé-a ke adan matyè-a. Ok. Donk, sa ka rivé, man ka fè dé latilié ba moun ki lé, kwa. Nou pé pran kat, senk moun, épi nou ka désidé, nou ka pasé 2 zè édimi di tan. An 2 zè édimi di tan, ou ké konprann ki manniè i ka fonksioné. Wè. Mé nou pé ké alé asou ki manniè ou ka matjé tel bagay. Sé pa sa, nou pé pa fè sa konsa. Sé épi kisa nou ka matjé. Donk, mwen kréyé an bagay, mwen ka kriyé bwet zouti-a. É sé sa, Ana té amatè, é nou ja fè dé ti tutoriel pou nou montré sé moun-lan ki manniè nou ka konsivwè bagay-la a la baz. Paske nou bien konsian ke sèten moun ankò, é pétet menm nou, lè ou ka di sé moun an kréyol, yo toujou ni lenprésion ke si ou ka palé an kréyol, pa egzanp, sé an lang rézèvé pou jouré moun. Ou ka palé kréyol, donk sa vé di ke ou sé an neg anba bwa, ou sé an vié neg, ou sé sesi, sela. Absoliman. Nou menm, antan ke délè mizisien, ni sèten bagay ke nou pa ka ozé di an kréyol, paske nou ka di, a, sa rivé mwen trè rapidman, piske sé pa mwen ki sijé-a jòdi-a, mé mwen fè an chanson an fwa. É lè mwen rivé Pari, épi chanson-tala, mwen alé lakay Patrick Saint-Éloi, nou té kanmarad, épi Patrick Cadet-Lamélie, é nou chanté chanson-an ba'y. Mé di mwen, Manno, sa pa posib. Ou pé pa mété sa an fransé. Mwen di, mé non, mé sa pa. Adan fraz-la, anfen, aktièlman, nou abitié kò nou épi sa. Adan chanté-tala, yo ka kriyé Vini, vini la, a an moman, nou ka di, pandan nou ka fè lanmou. É lè tradiksion-an, sé té sa an kréyol, mé an fransé, i té ka pasé o bidjoul. Mé lè ou mété an kréyol, pandan nou ka fè lanmou, sa, mwen di, nou ka èté sé moun-lan. Fodré sav ke sa, sé té an 1988. Donk, sa ka entèpélé nou, é nou ka fè dé émision isi-a délè, nou ka mandé sé moun-lan, eske zot ka fè lanmou an kréyol ? Ah non ! S'il me parle créole, je le débarque. Wè, nou ni lenprésion nou adan toujou bagay-tala, ke kréyol-la sé an bagay pou jouré moun, sé an mové bagay, alò ke sé lang nou. Sé lè ou faché. Mé sé lè ou faché. Jisteman, apwopo di sa, mwen ni pwòp ekspérians mwen épi sa. Ou dématjé moun ? Non ! Sé ki, épi ich mwen, lè mwen faché, mwen ka pran'y an fransé. Ah wè. Kidonk, dépi i tann Mademoiselle Samianne, silvouplè, i ja sav bagay-la bandé. Kidonk, i pa ka wè lang-lan, lang nou, lang matinitjé, kon bagay moun ki ka faché. Sé sa, sé sa, wè. Ok. Donk, nou ka wè ki démach-la ke Ana, ke Ana ka fè a, i lé fè a, i ka mété an plas, i ja ka fè'y dayè, i vini jòdi-a pwofité di Zouk TV, Télévision Martinique, pou palé dè sa. Wè. Mèsi pou Zouk TV, Zouk TV. Pa ni pwoblèm, sé té lé pèp-la, en. Wi, é kidonk, talè-a man di nou pri, dé ka wè ke fok nou dépri. Nou dépri. Talè-a i di'w konsa, man la, M an L A. Wi, wi. M an L A. Man bégéyé. Man pa asiré pou di man bégéyé. Non, non, paske si ou lé, nou ka di dé ti mo anlè sa. Wè. Sé paske adan manniè nou konsivwè'y la, nou, sé son nou ka matjé, kon adan tout lang. Ok. É nou ni son an let, épi son dé let. Ok. Donk, an, sé A épi N mayé. Ok. Sé pa A N, sé an. Ok. Donk, lè nou ka éplé, nou ké wè sa nou lé di a, son an let, son dé let. Kontel ou, sé O épi U, mé sé pa O U, sé ou. Ok. Non, mé sé enpòtan, en. Fodré zot vini fè an ti émision pou aprann moun matjé kréyol-la. Wi, wi. Pa egzanp, si nou ka di toubannman, man ka kité Ana éplé toubannman pou nou konprann sa nou lé fè a. Alò, toubannman, nou ké matjé T, O, B, an, N, M, an. Dakò. Toubannman. Sé vré ke sa pa évidan konsa. Non, paske nou di nou ka matjé son. Vwala. A an let é son a dé let. Mé tout son ka pwononsé. Mé sé... Kidonk, si nou ka ékri tout, nou ka ékri, nou ka di T O T. T O T. Wè, ok. Paske prèmié T a, fodré nou mété adan, O a, fok nou mété, é lot, pou fè tout la, fok nou mété lot T a. Lot T a, wè. Donk, sé an manniè trè senp, trè lojik. Donk, alò, man ka raplé ke ou pasé anlo lanné ka fè lékol, wi, le circuit traditionnel français. Wi. Ou koumansé anségné a 19 an. Wi. É sé la ou pati larétrèt, ke ou fini ansényé, mé ou tonbé adan lot ansègnman aktièlman, mé ou ni kanmenm pédagoji-a. Paske fodré ou ni an pédagoji pou èspliké sé moun-lan bagay-la, é sa pa trè évidan. É ou antouré kò'w épi an mapipi la. Ou sav sa? Wi, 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 mwen sav sa. Sé pou ti manba la, Jay. Mwen ka kriyé, Alain, yo di mwen tel bagay, kouman yo ka di sa? Kouman nou pé di sa? Sa vré ke lang nou ni, kouman yo ka di sa? Pòtré. Ni pòtré. Ni pòtré. Wè. Kidonk, pa egzanp, mwen ka di, i pran lanmè sèvi savann. Toutswit, ou ka wè imaj-la, anfen, pòtré-a, ka vini douvan zié'w. Wè, wè. Ou sav toutswit, la menm, ou sav kisa sa vé di. Mé san konté ke nou ka itilizé dé èkspresion ke nou ka itilizé paske nou tann li, nou té piti, nou tann li. Sa ou fini di, pran lanmè sèvi savann. Mwen sav sa sa vé di. Mé lè ou di sa, mwen réfléchi, éfektivman, poutji sé moun-lan ka di sa? Pran lanmè sèvi savann. Mwen ka pansé sé paske lanmè-a sé an imansité bokou pli gran ki savann-lan. Mé mwen toujou di pran lanmè sèvi savann, mwen sav sa mwen lé di, mé mwen pa té fè liézon-an. Sé pa sèlman sa, sé ke lanmè-a ka brennen. Donk, si i pran lanmè sèvi savann, sé ke bagay té cho anlè'y. Wè, egzaktéman. Sa vé di, i démaré an katastwof pou i chapé kouri. Hein, pito nou di i chapé kouri. Donk, i pran lanmè sèvi savann. Sa vé di ke la sitiasion té an manniè anbaglé la, sa té cho toubannman. Donk, i chapé kouri vit. Alò, nou ni an madanm ke zot konnet, mwen ka pansé, mwen pa sav pou Anna, mé mwen sav Alain konnet li, sé Gisèle Héricher, ki toujou ba nou pal-la dépi lè Zouk Télévision koumansé, i toujou fè émision épi nou, é sé vré ke i ka palé souvan an kréyol. Donk, mwen aprann kèlke mo, anfen, mwen tann kèlke mo, mé mwen pa sav ki manniè pou ékri yo, mé mwen tann. Oliwon latè, ki manniè ou ka ékri oliwon, mwen pa sav, mé anfen, bon, oubien sèten mo ke i té ka di adan sé émision-an, é sa pèmet mwen di abitié kò mwen épi sèten mo ke mwen pa té konnet. Paske ni anlo mo kréyol ke nou pa konnet, anfen, ke mwen pa konnet. Paske nou ka fè an kréyol fransizé délè. Nou ka palé kréyol swadizan, mé nou ka mété bagay fransé andidan'y. Mé sa nòmal. Mwen ja ka ba kou, hein. Mwen ja ka fè dé kou pa vizio, pa pòtré. É mwen ka bien wè ki lé moun-lan ki ka vini pou aprann palé, hein, paske ni dé moun ki pétet ka konprann li, mé ki pa ka rivé palé. Oubien ni dé moun ki pa sa palé pies. Alò, mwen ni an moun ki pa sa palé pies, i ka aprann. Ében, i ka di mwen, pandan tout tan ant kou mwen an épi lot kou-la i ké ni an, ében, i pa twouvé pèsonn pou palé lang-lan épi'y. Wè, wè. Sa maléré. Sa maléré, sa maléré. Sé an moun an sèten laj, sé sa? Non, non, non. Non, an jenn moun? Non, wè. Sa nòmal ki nou andidan pwoblem-tala. Nou pa ni, nou ka ped tout lé mo-a. Wè. Non, sé vré. É sé poutji mwen menm, mwen ka fè an travay di richèché lé mo-tala, richèché lé mo-a nou pa ka sèvi ankò pou nou rimété. Défwa menm, épi Alain, nou ka menm envanté dé mo, piske nou pri sèten koté, adan lojik, bien si, hein, toujou adan lojik, nou ka ranjé sèten bagay kon nou pé. Wi, paske lang-lan li menm, i vivan. Lang-lan vivan é mwen kay pwofité osi pou di ke ni an bel travay ki fet pa dé mapipi, hein. Nou pé sonjé Jean-Bernard Bédéfin, ni Raphaël Confiant ki la toujou, té ni Gracius, Wè, mé ni an, mwen ka chèché non an boug ki té ka... Pinali. Wè, vwala, sé sa, wè, sé sa, wè. Pinali. Wè. Donk, misyé boug-la fè dé richèch ki potalan toubannman, é fok nou vénéré sé boug-tala, é fok Matinitjé-a li menm pòté yo anpil respé, pòté anpil respé ba sa yo montré nou. Koumansé fè. Yo mennen an chimen. Pas Matinik ké oblijé évolié. Wè. É pétet i pé ké évolié adan sans-la ke nou ka pansé a. É de pli an pli, ou ka tann moun ka di, le pays Martinique. Wè. Donk, nosion-tala, la notion de pays Martinique, sé ke nou ka pansé péyi. É si nou ka pansé péyi, nou oblijé pansé lang. É lang péyi-a. É nou ka palé de pep osi. É nou ka palé de pep. De pep, wè. Donk, sa ka maché ansanm. Ou pé pa ni péyi, ou pé pa ni pep san lang ki ta pep-la. Bien sûr. Or, i la. Wè. I la. Sé pa envanté nou ka envanté, i la. I la. I ja la épi nou. É nou pétet pa ka rann kò nou kont di imansité kréyol-la, paske Ou ka alé akoté a Dominik, ou ka alé Sent-Lisi, sé moun-lan pé palé kréyòl épi'w. Pétèt yo pa ka palé kon nou, mé nou pé konprann nou. Wi, wi, wi. Ou ka alé Miami, ou ka alé New York, ou ka touvé, alò, jistèman, ou ka touvé an moun, an Ayisyen, trè souvan sé dé Ayisyen ke ou ka rankontré laba, ki ka palé kréyòl é ki ka ba'w dé èsplikasion. Ou ni rézon di palé di Panama, paske ni Matinitjé ki pati pou kannal Panama, tout à fait, é ki ka transmèt kréyòl-la. Trinidad. Wi, wi, wi. Sétadi ke tout Karayib-la, lang-tala ka pèmèt nou, menm si nou pa sa palé anglé, mé nou sa fè nou konprann pa sé moun-lan. A wi, sa, mwen té lé di kanmenm ki ni an Almagn, en, an Almagn, yo ka palé, yo ka aprann palé lang-lan linivèsité. Wè. É mwen wè an ti jenn japonèz ki ka ba kou matinitjé. An japonèz. An japonèz, an ti jenn japonèz ki ka ba kou matinitjé. É lè mwen gadé lé komantè anba lé vidéo-la, mwen ka wè sé dé Matinitjé ki ka matjé. Alò, ti japonèz-sa pa ka fè, mwen ka tann li, i ka palé bien. Franchman, i ka palé bien. I ni aksan japonèz-la, mé i ka palé'y bien, i ka matjé'y bien. Mwen wè an fot konsa de tanzantan. Épi, lé tala ki ka réponn lan, sé dé Matinitjé, en. Yo ni omwen 10 fot andan an sèl mo. É wè, é wè. Sé Japonè-a fò sa. Yo ka jwé mizik nou, yo ka rébigin mazouka, yo ka fè sa, sé an pèp ki ni, vréman, sé moun-tala trè bon. Wi, mé sa vé di osi, Malo, ke sa nou ka fè a, sa nou yé a, ka entérésé lé rèstan oliwon latè. Wè, wè, wè. Sa ka entèpélé anlo moun é sé, yo ka vini isi-a. Man ka chonjé Sohim, violonis-la, lé Malavoi, en, ki fè dé moun vini Matinik pou mizik nou, sé té pou Malavoi, tousa. É, bon, sa èkstraòdinè di wè ki koté lang nou ka alé, donk fodré nou arété wont palé kréyòl. A wi, absoliman. Vwala. Donk nou arété wont sa nou yé, chivé nou, lang nou, manniè nou yé. Wè. Wè, mété sa wo. Antouka, ou ni an moun la ki ka défann bagay-la 2000 alè la. A, mwen di'w, la relève assurée. La relève assurée. Ében, la, émision-an tèminé. Donk, si mwen, wi, vas-y. A wi, téléfòn, si ou ni koté pou yo voyé mail ba'w osi. Mwen pa sav si yo ka di mail an kréyòl. Wi, nou pé di mail. Dakò. Nou pé di mail, sé pa dé bagay ki té ka ègzisté, donk nou ké wè apré kouman nou ké kriyé'y. Dakò. Alò, pou kriyé mwen, pou lé latilié-a. Donk, mwen ka fè le lundi maten, mwen ni latilié Lakou Sankofa Sen-Jozèf. Ok. É le mardi oswè é le jédi oswè, mwen ka fè kou papotri. Ok. Donk, pou enskri kò zòt, zòt ka mété an mésaj anlè WhatsApp. Pou sé moun-lan bien konprann, kou papotri-a, sétadi anlè entènèt, en, anlè nèt-la. Wi. Ok. Alò, pou zòt enskri kò zòt, zòt ka voyé an mésaj pa WhatsApp ba mwen. Konsa, mwen ka voyé lien enskripsion-an ba zòt. Ok. Donk, niméwo mwen, sé 0696 072 696. Viré ba nou, mwen ka répété, wè. 0696 072 696. Ok. Alò la osi, nou ni pétèt an labitid konprann sé chif-la pa dé. Lè ou di 072, ou ba'y pa twa. Wi, alò mwen fè sa esprè. La ou fè an manniè amériken, la. Non, mwen fè sa esprè paske davrè, an niméwo mwen ni 696 o débi épi 696 a la fen. Donk, ou ni ka ritjenn 072 an fèt. Vwala, sé sa. Sé pou ti mwen fè'y konsa. A, sé pa mal, sé pa mal, ok. Épi, zòt pé kriyé osi Lakou Sankofa, sé an fiks, en, 0596 96 37 60. Ok. 96 37 60. Ok. Sinon, mwen ké Tivoli, le 2 avril, mwen ka fè an latilié matjé matinitjé, lòt bò-a, donk si zòt lé osi, a 11 è, donk zòt pé vini osi. Sé sanmdi, sanmdi ki ka rivé la. Wi, vwala. Épi nou la. Kisa mwen té lé di ankò? Mé avan nou pati, nou maché an ti bagay ba, wi. En, ou pa kité kò'w alé la, Ana. Alò, pandan mwen té ka woulé, mwen sonjé sa, épi Alain ba mwen an fòs anlè sa. Alò, avan nou pati, lè Zouk TV ka ba lapawòl, sé pa pou bat djòl, sé pa pou fè wòl, sé pa tap anlè zépòl, mé pou voyé nou pli wo san nou trapé pyès so. Waw, waw. Alò sa, sé an bagay nou matjé la, pandan nou té an sal datant la. Mèsi tou lé dé. Mé sa ka montré'w osi ke misié, sé konsa i té ka fè chanson'y. I ka vini la, antan Viking té ka jwé, i ka wè'w ka dansé an ti manniè koulé séré épi an ti misié, i ka fè an chanson anlè'w, en. Le dimanche d'après, i ka jwé'y. Mé mwen, sé pawòl. Li sé chanson, mé mwen, sé pawòl. Mano, nòmalman, lanmizik chanté, é sitou chanté matinitjé, sa sé dé bagay osi yo ka envité mwen, dè tanzantan, èspliké poutji tèl chanté, adan ki sans chanté, man ka fè sa osi. É toujou ni an sipò adan chanté. Wè, wè, sé vré. É an sans nou, é sitou an tan Senpiè, avan Senpiè té brilé, sé té les choses de la vie. Wè, ègzaktèman. É sa pa toujou évidan, sa pa toujou senp, mé lé chansonnié, nou pé pansé a misié Fensal Vinduc, sé té dé boug ki té pilié lanmizik Matinik. Wè, wè, wè. Donk, fòk nou sonjé sa osi, pou nou ka fè chanté, lè nou wè an bagay, di. Vwala, sé sa, sé sa. É souvan, sé Michel Timon, lè nou ka jwé an mòso, an bigin-nou, an mazouka, ki ka di nou, wè, a lépòk-tala Senpiè, pa ègzanp, manman mwen ba mwen an boutik, i di mwen sé pou mwen fè'y tounen, ti jenn jan ki pa ni lajan, pa vini doubout douvan lapòt kay mwen. Sa ou di konprann. Alé, mwen tann sa dé fwa é dé fwa, mwen pa janmen konprann. Ni dòt kon sa, nou ké fè an émisyon anlè sa. Ah, avèk plézi. Mano, èskizé mwen, èske ou ka ba mwen kanmenm an ti chans di granmanman mwen ki ni 101 an lanné-tala, fè an ti koukou. Épi anlo plézi. Mami, yélélé, mwen ka sonjé, davrè li osi ki apòté ba mwen yonndé ti èksprésyon nou ki té avan. É ki manniè ou pé di mami ou enmen'y? Mwen enmen'y, mwen enmen'y, mwen enmen'y, mwen enmen mami. Pa mwen pou di sa, gadé kaméra épi di mami sa. Ki koté, pa la? Mi la. Mami, mwen enmen'w an chay anlo épi amotchay. Non, man jaja'w. Man jaja'w, mami. Vwala. Man jaja'w. Mèsi zòt toulédé a. Wi. Épi, vrèman, man sipri, mé sa ka fè mwen plézi di wè an jenn madanm ka aprann transmisyon bagay-la. Mèsi an chay, épi nou kay fè an émisyon épi anlè sa. Wi, wi. Mèsi anpil, Alain. Mèsi, Ana Lama. Mèsi an chay. Épi fòs. Ana man la. Ana man la. Ana man la. OK, mèsi. Man ka kontinyé an kréyòl. Mèsi pou sa ki gadé nou, émisyon-tala. Si zòt aprann yonndé bagay, pa ni pwoblèm. Kriyé Ana, kriyé Alain. Si zòt lé yo vini aprann zòt matjé kréyòl-la, pa ni pwoblèm. Si zòt oubliyé sé niméwo téléfòn-la, kriyé nou. Manuela ké sa ba zòt niméwo-a. Mèsi an chay. Manuela, mèsi pou émisyon-tala, épi à bientôt.